Housing Toliba Irang asi lakshinnaba lakhiba Rapid Action Force RAF ki kangbu ama Thangmeiband leiba Cheirao Ching picnic tounaba hotnabada thinglui haibagi RAF personnel sing aduna lambida lakpa nupa macha sing aphang phuramle nupa macha shokle haidi Taudo dung asi nungthil numit yung bamatung pungkai chatpa adwai da thokibani Taudok thokpham dagi phongbo paw amagi matung ina ngasi numit yung bamatung Cheirao Ching da RAF ki gari mapan thogat kre haibagi paw ama phongbadagi laikai gi miyam mi paina ba phongke Sing the Makoi lay shillaga kari Taurkadoribano Highness Sing the foundering a Serta, Gari Amada uniform set for RAF personnel Ohum Yaurga, Makoi Manga Amulaki, Gari Adoleka Miamna Tatlaga shake the Buddha U bottle Karaga, Sana Takanaba Polam Karaga Yaurba Tingaki. You Yaubagari Adu Miamna Fazin do not Tamlaga, Shintak the Lakiba RAF personnel sing Adu Kumtaranaba Kanaki, Kunkai Amamuk later Shintak the Lakiba RAF personnel sing Adu Yaknabagi Manak the Lan Sangbagi Mong the Kumlaga, Makada Leramba Nupi sing Yauna in Baho Kilo in Nat Lambida Gari Tondun Lakpa, Nupa Macha sing Faraga Fuba Hopani Hedi. Irang adu lakshinnaba Manipur police ki makokthongbo officials sing laktuna yengslaki loinana RAF ki kangbu adu khangdabadagi singthak ta karubani ahing tumdana duty tawruba matungda makhoi mafam asida karigumba khara sanana bathorang tawbuni matungda amukhanna tawhallaroi haina phongdolamki hari leiba ki luraba tanfam asida picnic tawba matam saribra haina hangladuna Thangmeiband shinam laikai dagi maira paibi en promoda kobi nupi amana hai central force singda miyamna thazaba leitringai sherak asida asigumba thodok thokpa si laibak thibani central force singna miyamda onsilakliba si thoktana ba state asidagi central force sing asi halanbi kro haina su mahanam khataki Mana gari mapan thawat khare noi tholo habda khoi loi tholak pane ba sa ising jana lei bugi a thola ba matung da khoi phamma ga leire khoi da ngai re ade mi kaure phone tawna da khoi kau ya ma mi khoi ayam ba nai uri pocket angang lei ta ba dugi lei kat pa khot pa loi sana gi bagi mi su khara yam dre ba timing do dadi adu kon ai yamak pane ba adu ga kham ga kon na lak ba gai se kham ga wari je tawi ngai kholi ngai sita moi gi mathak gi yumnom sunna me ko moi kumbak pada moi de thakwa sa ba huru ba male hana dai ba moi ko ikon to na to ngai ba dai ba si moi phubi ba wa ba ya wa re isa inau isu chi ba ya ba chi re chi bok to moi na tu mina le chambi di santi bora ani santi bora kari santi no ba moi na phubi re imaram se kadai da santi bora ga ba ko di ya ri army lok thok bi go lai ba ka no center force ji halan bi go ko state force na ngak bi ro chi ka chi hai ja ni ko pam cha dre moi lai ba ko thangai sing na ko moi lai ba pam dre ahing tumham sabang khangdre isa isu kari to dage khoi khangbo tamba ngamdre ba